will ensure the Yagami name lives on. First blood. Help me. Double kill. Double kill. Skill on cooldown. First blood. Help me. Thanks. Help me. Double kill. Double kill. Need equipment. Help me. Enemy spot. First blood. Kill.
Resources here. Resources here. Thanks. Kill. Thanks. Triple kill. Triple kill. Triple kill. Myself for this on Bermuda. The young Tatsuya knows how to get things done. Head there. First blood. Triple kill.
Vai, ô bolsão da Snipe.
Vai mais curto ali agora, vai mais curto. Só Pilar vai morrer, super. Triple kill. Parabéns, Leandro. Não sei, moleque, com você eu tentei. Em 2023. Resources here. Eu vou falar o que eu vou fazer.
First blood. Double kill. Triple kill. Jogou demais, cara. Parabéns, parabéns. Jogou demais. Jogou que nem uma pedra. Thank you.